ihr schon im Rossing auch sehr etwas geil. Ja, typ am Anfang, wie lange es geht, 3 Wochen, 4 Wochen. Nach Training frei, war auch nach Training, Freundschaftsmatcher. Wir wussten, dass die am Rhythmus sind, die sind am Championat. Und du versetzt uns gerne, viele Matches zu organisieren, gut Gegner zu fangen. Ja, ich bin mein Programm ganz zufrieden. Muss man gucken, wie mal aussieht. Wie ist ein Eindruck von den Testmatcher? Ja, von die letzte war gut verzerren. Für die Spiel gewesen, da viele junge Spieler so wie die letzten, als wir stimmt gegangen, dass man die Equipe fanden für Haut, also für nur. Und ja, um die Iva zu bewerten, war dann auch schon ein nordische Match und so Freundschaftsmatch, nicht Iva bewerten, war zählt. Island war das halt für den Typ Fußball, war das alles schon vergeben, ne? Vielleicht eben nicht genau das, was wir schon erwartet, weil die Spiele waren alle auf synthetisch Stellen. Und dann kriegst du probieren, alle richtig gut Fußball zu spielen. Also das ist noch nicht, dass nur Gefühle, du kommst in Skandinavien und lauter große, lauter lange Bälle und so kommt. Also sie probieren immer zu spielen von Hand heraus, sicher bedingt durch synthetische Stellen. Und du warst schon ziemlich überrascht. Viele Matches gesehen, sie bei weitem immer die Beste. Außer Match ist verloren. Sonst ist wirklich eine gute Equipe, wo ein gefrischen Fußball spielt, wo ein technisch guter Fußball spielt, dann ja, für mich ein Match auf 50-50. Siehst du auch so tätig dann? Ja. Die Erinnerungen habe ich selber in der Stadt nicht so. Das war nicht so positiv, nicht so negativ. Erfahrungen habe ich gewartet. Das ist schon Papier angefangen. Anna war ein bisschen etwas Spezielles. Ich habe früher 6 Selektionen, ich weiß nicht, wie viel ich da durfte in Heimat. Anna hat mich ein bisschen daran erinnert. So den da halt immer viel Matches sind etwas Spezielles. Ich habe für noch fit Jungen, sie da aber nicht gewinnt, sind immer an Toteil zu gehen, also wir lieber an Toteil für Match besser fit zu reden. Ich denke schon, dass für sie etwas ganz Spezielles ist. Für mich als ich da ein bisschen so eine Erinnerung aufheben. Wie verletzt dann? Ja, und den Tinelli Loris, die sich gestern verletzt wird, ist schon nicht dabei ist. Etwas aus dem Geschwür und dann etwas in der Bänder. Das ist gestern im Training geschieht. Je suis bien sûr d'avoir bien compris, c'est quoi le souci Le Loris, il a un problème à l'entraînement, il a un coup et je ne sais pas exactement ce qu'il a. La cheville qui a tourné. Et c'est la cheville qui a tourné. Ouais. C'est le seul. Non, il y a Abdel qui a Boubaji. Amrani. Manu. Oui. Manu Françoise, bon, ça c'est clair. Manu Françoise, ça fait des semaines qu'il est out. Normalement, j'espère que la semaine prochaine il sera là, ou dans 10 jours. Mais sinon, on est plus ou moins complet. Il y a Jérôme Simon qui s'était blessé contre Serein après 20 minutes, mais qui a fait le test aujourd'hui et ça s'est bien passé. Très important pour nous. Et il sera là en tout cas. Et Manu Françoise, il a quoi exactement? Il a un problème au mollet, musculaire. Musculaire. Ouais. Sinon, pour revenir un peu sur ces premières semaines de retour au Luxembourg, pas mal d'années, comment ça s'est passé, comment vous l'avez vécu? Ça change. Ça change. Il faut s'adapter à quelques trucs. C'est pas méchant quand je dis ça, mais c'est surtout point de vue organisation et tout, c'est amateur, c'est normal. Il y a des gars aussi qui travaillent, on les a pas tous à l'entraînement, surtout le matin, mais ça ne me dérange pas du tout. En général, je suis très satisfait, j'ai trouvé une très bonne équipe avec des bons caractères, on a une bonne ambiance, on a de la qualité, et pour le reste, c'est à moi de m'adapter un petit peu, mais ça me fait plaisir en tout cas de travailler avec les gars. À l'adversaire, il n'y a que des pros? L'adversaire, aucune idée, je pense pas. Je pense qu'il y a beaucoup d'étudiants aussi, c'est que j'ai entendu, mais en tout cas pas que des pros. Das fand ich davor, dass ich relativ viele Jungspieler bei denen am Kader gesehen.
gibt das ja konfirmieren. Anscheinend. Also da ein Vierdeel für den Racing, wenn man ein bisschen mehr Ich meine, Erfahrung das über Jahr ist New York, wo die schaffen, pro Studenten. Ich meine, so, ja. das wird sich du ausgleichen, wie ich meine. Können im Grunde genommen einer streichen, dass der Schubschmatch aus hier wirklich Denke so ich, ja. Das gibt dann so einen Match Aufschlag. Was kann so. Ich denke schon, dass auch für viele Spieler etwas ganz Neues ist. Ich meine, du hast jahrelang in Gruppe gespielt, für 2 Jahre und 10 Jahre lang nicht. Sind da viel für dich, das ist schon ein bisschen gesagt, eine gewisse Nervosität, eine gewisse Spannung. Und ich meine, das ist wichtig, dass du den Nerven am Griff holst und nicht viel Stress hast, sondern echt den Moment genießen und nicht viel Druck mischt. C'était 2 ans que tu jouais, toi? C'était la seule fois où tu jouais déjà? Ouais. C'était la seule fois. Le Racing, c'était la seule fois. Et à l'étranger ou en France? Non. Ça fait quoi de retour sur le plateau européen maintenant? C'était une super sensation. On l'a vécu directement après le match de Winterborn, quand on a vu qu'on avait fait le job. Donc, cette sensation de se qualifier, c'est assez incroyable. C'était différent de la coupe, parce que la coupe, on gagnait un titre. Là, malgré tout, on finissait que 4e, mais de savoir que ça te permet de regoûter à la Coupe d'Europe, au déplacement de professionnels, où on va en mise au vert, on prend le bus, on prend l'avion, on se déplace. Quand tu as été pro, c'est quelque chose qui te fait plaisir de regoûter à ce genre de déplacement, où tu sens que le match a beaucoup d'importance pour le club et pour nous joueurs. Et après cette préparation qui est forcément un petit peu courte, vous vous sentez prêt pour jouer, comme tu dis, match important pour tout le monde? Oui, je pense que tout le monde se sent prêt. Après, de toute façon, il n'y a pas de choix, il faudra répondre présent. Mais oui, on l'avait vécu il y a 2 ans, on a bien préparé. Ce coup-ci, on s'est bien préparé. Voilà, il y a 3 semaines pour se préparer. On n'a pas beaucoup coupé, on a coupé que 20 jours, je crois, une vingtaine de jours, 25 jours. Donc, du coup, on est tous revenus assez en forme. Et puis voilà, 3 semaines, ça suffit pour se remettre dans le rythme, pour prendre de bonnes sensations, pour mettre les choses en place avec le nouveau coach. Et il n'y a pas de raison que ça se passe mal. Vor dem Trainer und nur in 3 Wochen Präparation kann man sagen, dass irgendein Banker oder Spieler, die an der Präparation besonders positiv überrascht sind. Je muss hinnehmen, ich habe mir super noch gemacht. Ich meine, Hauptsache ist immer mehr wichtig, dass ein Goalkeeper gut man für uns spielt. Einer sich in den Besten geschafft, nicht so im Profibereich. Ich hatte ihn zu Bielefeld, wo super bekannt ist, noch Tega, wo bekannt ist durch sein Fußballspiel, ein Heimischen gefunden. Das ist extrem wichtig, dass so ein Goalkeeper so kaum für uns spielt. Ja, das fand ich die Equipe ausgeglichen. Ja, das ist okay, wo ich unbedingt will annehmen. Geht vielleicht nicht fair den anderen gegenüber. Und das ist eine ausgeglichene Equipe mit einem gesunden Konkurrenzkampf. Dann gehe ich noch physisch analysiert, physisch gesehen, dass das besonders, dass das vergleichbar ist. Nein, das ist noch nicht, das sind viele Bälle kommen aus Skandinavien, Leute sind Maschinen. Auch, weil er doch ob das körperlich Ja, ja, bezogen. auch. Okay. Ja, nicht mehr nicht mehr wie mir. Ja, okay. Das ist durchaus BGL. Ja, ich spiele so BGL-Niveau. Asian Dritte. Ja. Ich gucke schon unsere Tourmatch, wie werde ich präparieren auf den synthetischen Terrain? Geht den synthetischen Terrain auch zuletzt, wo steht komparabel, dass man den synthetischen Terrain... Müller ist organisiert, ich meine das Schöffling, wo anscheinend einen guten ziemlich schneiden wird, wo wir ab dem Samstag oder so trainieren. Romantur a déjà fait partie de l'effectif avant 3 années, quand vous avez joué Coupe d'Europe aussi.
Ton impression, quelle équipe est plus forte entre guillemets, l'effectif lequel vous avez actuellement ou l'effectif, si tu compares les deux équipes? Je pense qu'on est beaucoup plus fort. Je pense qu'il y a une grosse différence avec notre équipe il y a 2-3 ans, sans faire offense à l'équipe qu'on avait il y a 2-3 ans, mais je pense que le club a grandi ces dernières années et au fil du temps, moi ça fait 6 ans que je suis au Racing et le club a énormément grandi et on s'améliore d'année en année et je pense que comme à l'image un peu du championnat de BGL, il s'est amélioré d'année en année. Donc je pense que notre effectif est plus solide qu'il y a 2-3 ans. Dans les médias, on entend régulièrement que la Conference League est une coupe beaucoup plus petite. Si vous vous qualifiez, vous affronterez une équipe de Vienne. Est-ce que ça vous donne une motivation supplémentaire? La motivation, oui, c'est une motivation supplémentaire. Après, je pense que la motivation, on l'a parce qu'on a envie de gagner. Quand on est compétiteur, pour jouer aux cartes, aux fléchettes ou notre match de foot, on a envie de gagner. Encore plus quand c'est un match de Coupe d'Europe. Après, quand j'entends dire que la Conference League c'est une petite coupe, quand je vois les équipes, l'Austria Vienne, je crois qu'il y avait Galatasaray qu'on pouvait jouer, ça fait quand même partie de gros déplacements et de grosses équipes. Donc, moi, à titre personnel, ça me donne envie de gagner le plus de matchs possible. Et on ne se fixe pas de limite. Maintenant, il y a un objectif, c'est d'abord de gagner demain et puis la semaine d'après, et puis après on verra. On attaquera un match par match. Pour l'instant, on ne pense pas à l'Autriche.